Edisi Chongbari na Bwskango Tonwi Chasalo Radhamohonpur Chini Dalbidal Amchaio door-to-door camping Khlaikha 17 Pekuarjala Janmajoynagar candidate Gita Debbarma Salo Bini Logio Manjakha Bodol Kubun Adongrok. Asali door-to-door camping ko 17 Pekuarjala Janmajoynagar candidate Gita Debbarma karbe Manjakha kachang montri member Kumar Samatia DWFS district ni tangphang naisamari Debbarma khobe Kubun Adongrok Chasalo Radhamohonpur Chini lukorok by nok thangai Khlaikha Pekuarjala Janmajoynagar candidate Gita Debbarma avani yaguluna amsani lukorok by kok salaiwe borone Dalbidal Amchaio ni kok nobo khanakha Chasalo belaimonga ongkhare lukorok ni kaham suba summan ka candidate Gita Debbarma abo haikena 17 Pekuarjala Janmajoynagar ni candidate Gita Debbarma kok shakha Belekhen hambai ini chinabo Radhamohonpur bisi obongkai 4 number ward Bindamura para o jaga jeng Khlaikha tini as a door to door campaign o jaga phaiye Belekhen khakchangkha tini onek chakra rok thumi rok manthali boro ekdom khatunglai nasingnai angbai malai boro bo khub khusingkha Engkai angbo borok no nugui borok je ano nasingi tongmani a khobor khnawi ang Belekhen borok mane kamro musunga khabu khakamka borok ano tamni bagi nasingkai borok bubagrano ekothai Belekhen hamjago haisi asuk boyosko borok sau jeng jesuk sak kathang tongsa bubagrano logiri khana hini borok samani bon commitment nugui ang bhane Belekhen bukha tongthoka engkai jeng obono wansukna nang haisi asuk okra rokse bubagran poti asuk ke tanungi tongkai Jara takfana bubagrani bagi wansukmai rok bornang on camera sanami chungu haji jengte bo thanjang lainai chini thanja check mate chini lama chini bubagra chini bagi lama kuchung kepleng khlai sanami tongo o lama te jeng thanglainai bubagrani muchungti tongnai chini hano chung kipling narak lainai Radhamohonpur nismi biplop ni kok thum Chini Khorang